Shóngshàì we pèmè nv̀mchvng rìé, dèyaq gø kàngpè mòngkà taq dvzaqshìlv́m dvgǿshàí, mvshǿl kà vgō nø chutchv́ng we jejú lú nò nø nøt mvcø̀n shanshér shì rà we dang shøn mvyǿe. Yohan kàru 14 tut 12 ciq kèní 24 ciq vdóng taq vl we mvshǿl íe. Yakvt shǿn mvyǿ we nø kàngpè Yesu kaq svng mvkv́m mvnoqshì we mvrà vl we vsvng tiq gǿ nøt vwv́ngshì ráì nø døngman we vsvng nøt mvcø̀n shanshér rá mì we vsvng tiq gǿ tvrà shøn mvyǿnge. Dvzv́r 2 tut 4 ciq kèní 12 ciq taq Yuda vsvng rìò 50 ni bóy taq shanshér pvlàcè nø kàngpè Yesu Kristu angò dvzv́r 11 pè nvng weyv́ngø kø̀m ráì we vsvng rì mvdv̀m taq lashì daqì nø Gvrayò jórnònggùn vtvng lún yà ngà. Dvzv́r rìí mòngkà dvsha ngò we taq kàngpè Yesu sha nò kø mò mèpvng dvgv̀m kèní cúnshì nø zuná mì we mèpvng Yesu angò coqcv́nrì nvng Israel móng taq 40 ni 40 yaq døp vl dá ngí 40 ni vhømá mì kvn Yesu nø muqlàng taqlvp svng vbun bǿà loá mì we. 41 ni kèní 10 ni døp Yerusalem wamà angmaq angwà dvkǿmshì yuqyà we daiq chø̀m taq mvdv̀m dvkǿm yv́ngø kàngpè Yesuí laq mò dø tiqdvchá vjú røtshì shvring shvtaq zàywà wa nø 10 ni døp cā yà ngà. 10 ni døp vhøm ráì weó 50 ni bóy gø tatuq kø̀m ráì we angni íe. Shvlē bóy svng ngø̀m ráì we 15 móngdàn kèní Israel vsvng rìí dvgá wv́ngzà kø̀ nì vsvng rì kø̀m ráì shvngbeí shanshér pvlàcè lashì daqì we chaqdap yv̀ng yà ngà. Vsvng nøt mvcø̀n kaq nøt shvlǿmshú shǿnāshú mvrà dvtanāshú døngman lòng mòngkà dvtúāshú kv́m vsvng nvng dvciq lvpat v́l dønglv́m èzí daqnønge wa nø Yesuí ang coqcv́nrì kaq vlvp maqmà dø shanshér pvlàcè lashì yà ngì we íe. Weni kèní nø kv́mra vsvng nøt vwv́ngshì ra vsvng gǿ vrà mí Gvray jórnònggùn shanshér pvlàcè nø vshø̀m gǿ tiq Gvray bø̀ng kèní tì nvng shanshér pvlàcè vdóngø vní kvt wa kvt shøqshì bø mèpvng nø wegǿ vdóngø shanshér pvlàcè nvng tiqdø vl we vsvng ívm we íe. Yesu Kristu svng kv́m nø noqshì bø we tiq gǿ nø kàngpè Yesu svng shóngshìe, angkà tae, Yehowa Gvrayí gø ang svng shù ngòe. Luka 1 tut 52 ciq taq kàngpè Yesu Kristu dø tiqdvchá Gvrayí nø kv́m vsvng kaq shvri ngòe wae. Ìshøt ìgv̀n gø zie, kàngpè Yesu mèpvng vlǿmshì nø cv̀n gǿ nø Gvrayò døng we tø̀ngnø góng ívm we íe wae. Gvzv̀m dvløtlv́m rì mvrà nø loá mì vtshìá mì nìnà dø mvdøng mvngv̀ng we laqyà rì gø shv̀ngá mì nø Gvraycè íá mì we íe wae. Døngman shanshér we pvlàcè nø kv́m we rvcv́ngcè wegǿ taq dv̀n vlá mì we íe. Shanshér pvlàcè vl nø Gvray mòngkà yalòng taq døngdøng ngv̀ngngv̀ng rip nø cv̀n kvt nø Gvray mv́rdv̀ngø gvzá vnvp we nv̀mpu nv̀mbv̀n dø í we íe, nvp we íe. Gvzá luqpǿng nø v́m gvm we shǿngshí tø̀ngrì yo we kùlwàng dø í we íe. Vsvng wegǿ taqø bø̀n lòng shǿnshì we íe. Werì shǿngshí rì nø shanshér pvlàcèò angshí í we shóngnøtshí, mòngzø̀l lòng angshí, cipshì nøt angshí, nøt yvnggúng wáshì we angshí, jejú luqpǿng we angshí, shvlá vtvng we nøt angshí, ngv̀ng døng we døngman we angshí, nøt shøp dvdí nø køn dvgø nøt vl we angshí, màshvla we mvwàò vdè góng svng øp dv́ngshì nø rvkøpshì we angshí rì mv̀ng vnvng dvgá dø vpè Gvray shóngwv́mshì we shvla we bv̀nlì nvng Gvray shóngnøt bv̀nlì wa vsvng rì íe. Vrá kàngpè Yesu nø Yohan 15 tut 1 ciq kèní 17 ciq vdóngø shø̀ nò dø tiqchá Yesu shø̀n kà nø ngà nø angshí zí we bìmrøng angké mvdø̀ng ǿngàe. Namaq nø bìmrøng ang dvkaq rì ang dvbòng rì èínønge wae. Yayv́ng shǿn mvyǿ we nø rvcv́ngcè ívm we tiq gǿ nø shanshér pvlàcè zø̀ng we í nø shanshér pvlàcè vdóngø vní kvt wa kvt shøqshìá mì rv̄n shøqshì bǿì rvtnø cv̀ngli góng nø Yesu nvng tiqdø wurgáng tø̀ng taq taqò nø shìá mì. Cv̀ngli góng shing shvwi sha mapnøt rì nø shvngbe svng dvshí bǿà. Wervt Gvray shanshér pvlàcèò jórnònggùn taqø cv̀ngshv́r góng laqyàí cúnshì vsvng jòrá mì we vsvng tiq gǿ í we íe. Yadø í we shagóng nø shanshér pvlàcè góng gø Yesu dø nøngmaq shanshér vsvng íá mì kvt shanshér we móngdàn muqlàng móngdàn taq tuq lún lú ngì we íe wa lòng shálv́m rvt dvdv̀m rǿnlv́m rvtnø nònggùn vzíké we yayv́ng na ròe pàmvrà.